Tam nang hai kisa mwkhango bo. Ba, Salman Khan naithokmani. Bono khe bwkha srango. Bo Salman Khan film se naithok masa ari. Bonso bwsa sok masa. Tabuk nang Salman Khan hing phai ni. सही बात है। Ur dabang, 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 dabang. Ur dabang, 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 dabang. कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। Ur dabang, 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 dabang. Ush, bong je khuta. Ur dabang, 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 dabang. Bong je. Ush, bo. Ang semi kha last finishing ma phone khaisini bo. और अभी तो रुको। Ur dapa, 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 dapa. Tam kobor haino tongo, thaching theke haino. Dirok sijik bai kobor hai borok bo. गजब बेइज्जती है। Mendra office ko office thangma jang tu. Mendra i. समझ नहीं आता कि Oro phancha. Doti phaima ka phaiya ni. Bwsaino bui Rajpal bano ani bai khe samla kani sakata. लेकिन सुन के अच्छा लगा। Ma aswk din pore kai tini ma gana jini.